Hello, kuna magara me nke mishino maido mishina samani daga agara ngame urfangu biabna magara ngame anne metiksha in gallena ayla abriya kuna magara wahida kishima katakisuna naitagno kime kuname keol kumala utkashimo abu kalma kaina musuna mal kaina musuna Kuzaz kaina musuna wena sabta sina wagingo alle heading itabbiya illa na ka shuguso kasana kasona illa na ka shuguso kasana kasona kumal data fanka gomma damane ko gonke wena bu ide in gallena na shas gallena na wena miyokshi ke tamchana garinga tir haido karkoske lakin kuna masi akaniana Ali Diana Taliana Annikin di mana. Wena bu annabu binget kusi. Ida kime kshana abriya kalma kaina mo bu kamin datelan kusi me no kakula kasuna kaina me. Anniyo kam kula kshono ko adita. Wena bu datbu bi abu kokbar kasama bu. Kuza sabu mala bu kalma bu askar kalma bu bi abu kaina mo ksham sabta si. Kamni na shodi me. Lakin Sama naudar hen mo abriya nanna hen no kuna magara ashe goskina mo abriya maida sama ke nike abriya sama maida kinna ke dat rushe abriya ardi abki do kaso kole sum goskina lugus baden chani nike nike wena sama taggi mande o taka ke nike imin ki dat bu bi aini kuni akile magara wena taka abriya angla kin kibinki dan tikiningan data kin kibinki data wenni kana wiya kin kibinki finding nun shinne kin kibinki aranta kin kibinki ilekina magar wena bu nawli as taga tagima da idan kurat shano wena miyoka kuna me asanki ngaya bobnana an kurat kebla at shanki wena le nebun shano nabu biya taka maide lakin tama kaksu kuna mena kanda kengal durma de kaini kabriya samingo asina ai wena shi kanda no diki kawike kabocha me afinga son tipo ai sikshan fat kawike o kanda briya kime sina fos kaso na date kasna no auda buna kawiki kengo ko atudur me diki briya na kantiro aring kau kshana alken kakau kaloki feeling ade me katika me gabole me katika me wena kakue kalok shongo don ditel kaina mo priya wena book copy tagme arte kanna ke sama maide kanna ke lakin wena sifat kawi copy dan kawi tagme kanna ke priya copy dan gonu ya priya kinga kawi kenga lido tagmo lai tagno inna la shabiye amino kaloki kuna manga nafot kakana ndigi kalomo alek shano ina miyoko coping gabriya ke inna alkena awa wayane ke keki ya fanku shike wena bukimero wena kaminiki wena coping wena komiki maido awiki o tamikshana artiya lingonu ya bria copy kamin gonu gonu ne koske ella tamma naudan hen mo tama konti gosmena lena nan godno Ertra kuna ma Ethiopia kuna ma Ertra kuna ma Ethiopia kuna ma da art fos goske inna dalwa ai kasa ki kobit godum dabana wana budalwa koko ni kanyi bile Ertra te lokosma dalwana Tigray kusmu dalwana kokke kinna wana bu kime kuna mwa shikin chayana shukuru kusmu kuna mwa chano sono kusmu kuna mwa ete ashik koid marda la kusmu kuna mwa ete ella kumeki samro kuene kenke tamchan wana miyoko wana bu maruf kamen kinna kopida kengena kawiki ainin bile kuma kumeki anit gadi maida asinna kopida tagmena tagmudu
ko kaso kulat kaksim dati dita maiden wena bukotik goske nammo kuname dede dam diyala agala dirgi yalanke au guja chan shonun cha dirgi yal shon mamayda wena bukod goske inna datena kawi marf ki ercha kunama Ethiopia kunama ndukusimne kunama bubi yello ko laga bodele linuya laga aini shadi wae lage barela ki olo arwa olo lage barel kimit kilo mala ello aken ello athedi sori munasi haka ko ni ke bria la takno Canada et America le tagsar kusma laga kisha diwae Canada nga citizenship ko ni ke American citizenship ko ni ke wena miyoka Latin America la no wena miyoku dumale ko wena bu kunamwa Ethiopia al chano Eritrea ala laga kushi tekino majud mal kainike wena bu lakin kime sehemu mu abu idi kime kalm kaina mu abu taka kaina mu abu anas kama ki kandingu akchan opu kolu kuchi gidita kime ay kamini ne so wena sharu kakane skabria lage bari yel heading godinas dalo ay kaza kobdiki o Eritrea kunama Ethiopia kunama dik ay ning bilel mod ka gono me ko sharingam danguda ino wena bu ena Ethiopia tano kumentini shiki nishabu angude nishabeki ho muno ko adita datelar ko simme de Eritrea tano kumentini jano ena miyoga wena bu ella kasamu ko ade kimesi maido idibatti kime kanka kame kello ay lagwa burabu biya konia alkishike amar chano wena miya dala ko chito chano wena miya ide tagam kasto gumcha die inno ko sherina barenai haydu ko kaso goddu biya lagin itono ko simme ime basa ini bilo bachki kime sina hedin itam hanka ken kachuno idbat burwa aw amharu ay kaw dalwa ay kime kainame tur kime si kabach kasurasi akidana maso kitana shabi ogitala na ikkina radi kosuma kunama o wayane ke jan tamnintiya kunama si galle shebbar kontubar gommala kunama nga boko gina ko to iname lakin kumal dbas ko bono kitala kunama ibichin kitkemo sabtasi ay komino aradi elfanen ki television kostukosono television lukudanas kibinke lakin galle shebbar kontubar wayla lugus baden ngab ella nan ko to iname kunama yigdu abubiya itome tamata lakin dalwaye wa amhare laga kuli afare laga wena usugino ki shogi mesi kuna mo ase uskumiki lagi komint kusomme nana laga baud ki shogi anna misho wena kele ketika bria ditta lagi komint kusomme uskumiki o imet ko bichi ko shim kuna mo ay ud ko tay konki masharfte kinao ki wena boynionke wena ek lakin dala suku fit ko sukorki addis kel tarfo real estate badali me wino ko shike ide ite uduma le kita ki kolaji ko liga mutama ita kinam agaran koske ito anan kisabe sukot kema lakin kuna magar warle datel lan ko min kusome fanko wike in fact dala ko diesi per tracking ko dalwasi owino hey dia smarla hey dia sorry at this la hey di burtukaski coming shike tamaki me magaski yake okay 2019 at this naimala dale Uganda ke nabria shabiye kishe factory udumale kinna Uganda Africa lage udumale la kande kinna kabria company maide kinna shol udumale ko ni wala addis kolok he di parte kanki addis lohomo ki okutatu ki apria wena manno doa dala kunar kishem zabtas wena tigrawa hena ime kokkan kishon he di komin koshike tammo kasku de ki de ime kiyak lakin kunamo aki wena tigrawa itela kaski bachke omin kusommo ko apo no ki ime kunam ko kal kusommen ki anan kunan kasu ella buki mesi target katu gonke ello ayte abaya kasana heda okay kama ide nimini ya esro maida lakin
ay min galle shebbar kontubar wa hela kuna manga boko kisanki ofal kushima nugus badin nga boko ofal kushima tamas yo mena lena ofal ina si aichino ime skula kishimo kuna mi gidwa atil bari yabriya shirarulana kuna ma imet kibach kishima ita maidan kiname shiraru gajula ita maide mo alke ngoku ay kuna ma datilan kiname وين أبو معروف كمان كيمة أينين بيلا لا كوكي أينين بيلا لا وردمني واي كوي كيمة كودان كشيا كيمة سي هاك هكشانا هاكين كويت كاسونا دمان واي ليد كي كودان إسكي إرترا لجينغا إثيوبيا لجينغا هيدين يتب كبتشكو كي ين كاكين كبتشكو كي أبدي هان كاكين كبتشكو كي هيدين يتب لكن كبتشي مواي لا هاكين غاس لكن كي أمي مبتشي ما أي كا أمي من كاسونو tamo kita tama hadrena na teknologi besi already wayano ay kshana amettenki target ka tukanon lakin anta telan ko simme kuna me cornel leuksi ko no odugo mena ila general leuksi ko sim datelana ay min no okay already target ka tukuma kuna mo asi anta tke ula dual le sharo dimano kadeki Eritrea kuna ma Ethiopia kuna manda kaudana edgodno wena bu na ibat kifalno na koyano alli mekime maji kainke laginga noinio dina hemu meno inna na alana ashi fanakala dalwa kuna me kiya kinolana hemmo kitala kuna mo kankunya boinio sketamata kakusimwa mudurtinga buna kabichi mo buna lagin kshamo buna ime hemmo abcha aya karolan hed koin kushike lakin wena me annan kan kasoge kimena lagin chamo abu wayni odinge hemmo ukuno lakin kalma kain godime wena abu kabachi mo alle mabachi me kalla inna mimin kason da do kaudan heske idukuna mo kuma jiki hakumutella maid kimin kaso gidwa wineski aisi maid komin kaso mudatelan kusime hakumutella agariyasi min kishona saka kinke wayna maid biname id maid min kaso hakumut kusime wayna abu kunamar telinu ya wayana ke na komin kaso kushike na komin kaso kushike na komin kaso kushike ngon kabriya ya maid kata hakumuti ngomin kaso dadaka kunambu bitike ma shabiya ekranki baik shama kata kuna mazi wana maidel kimi kasum kusime lakin lagin alwoini odina si majing anning tifos kasuma waina si ko wala boini odin damane kaina me bria waina buna nan henno kuna mo targaski aba bacha abri bubi abu bacha ko sasabu nibichina sharab nibichina suluma nibichina lakin Afrika ke la kalme abu ko be nutrum ja tagmo ka sunta wena abu kuna mo ay bichi maidan da kanta na inki lakin agaringa angudo wena abu shadiya ko sasa lana bura lana kato ya maidikshana da manit na inke bachuan ka bichi maida hacking as lakin ke har ka sakapchino simme ke dargala ka kutafkimet kapchino simme kinga hacking ab galleshe شبار باره کناما نباچ کسی که لاکی نباچ کشیم مبریا تور دلوا سهروز کشو کویس نگز کشی که او ایمکشا که دلا کودی هموانو کناما سعادت کشیم و یعنی که عدد کسا ایمسین تام که لماید کشانه سونا شابیو اساشی دی کاکتاف کبو بینگ کایا کولابو ارترالا مایدا ایمه کوکال کشانه سوی کیمنا kusherangude imen kusherangude wena bu Eritrea kunamo amanno suya adadi bu kabach kiyashi kessa kunamo amanno subu imen otab manno gumato ki kamin kessa maid kishana lakin anta to kusime masul tuduma koni yal kishino wi nengen kushike kuname da anta te dimo ayeke kalus sanar kusike kalus koseneki kuname di shukurun ku kolomo ayzina haka ko de gijon he mumwa bubacho akin kugur kisam ki